Eki ndiyo ningambira gavumenti ningira ngu mbwenu iwe ku oraabe oine obushoboorozi nk'oku waatusindikire sente omukome fayinoro nyowe naaheza. Amakuru g'okugira ngu ebituga bibazaariire akantu Yaabahindukira akabaare omu nkaito, abaazeyambeise nibaraara batabyami. Omushaki waitu ahikire aha pooriisi y'egomborora eya Muzira ahu abataka babaire berundaniire barikweterera enduuru ku Juliet Katushabe ori omubiiki wa Sacco y'omuruka gwa Masyoro arikugambwa kuba abaibire nabashaba emitwaro 20 okubaha eza PDM. Emitwaro ashatu n'ebiri na shingi kashanju. Katushabe Juliet. Nkagira ngu n'ez'okuza kutebeekanisa emirimo egyo kandi itwe abatarashomire abakaikuru nyowe nyine emyaka nkaaga ngu esente zaitu itwe nitwenda esente nituteekwa kutamu ezindi. Zoona ezi yanyireho zoona omurundi gumwe n'emitwaro abiri n'egi n'ebiri yoona bihweire emitwaro abiri n'ebiri. Naaza kuntaasya omu guruupu esente niinyija kureeba zaaza aha simu. Juliet arikugambwaho Abaire naabanza kukangakanga abarikwenda sente batyo bagonda batyo bakiheza kumuheereza esente abeetoorooza. Yanyihaho emitwaro ebiri okumpandiikiraho akagira ati imwe abakaikuru timukumanya kuhandiika nimuza kubishobya yanyihaho omutwaro. Hakaba hariho omuhara aho ngu yakunkorera constitution y'eka yangye yanyihaho emitwaro ebiri. Yaija yanyeta yanteerera esimu ati oreete ekipapura kyawe n'endangamuntu. Ku naabireetsire yangira ngu muheereze emitwaro munaana n'ekicweka. Ati reka kunja kunja ati omwanya nintemu ogu ondiijo ati ntimwe kumukura mutatika nti ondiijo ati omukazi tinagisobirwe emitwaro etaano nagironda nagimuhereza tinabendya ati mesegi eyawe ebuzire ogishashure emitwaro ebiri emitwaro ebiri nagironda nayo nagishashura tinabendya Ati paasiwadi ati neegura emitwaro ebiri, emitwaro ebiri naagimuheereza. Taana aha kubaibaho ebituga. Abaire naaba ataine sente agambirwe ebigambo by'akarebure butunu ku otaine sente n'orutookye atakubaasa kushwera ngu kandi omworo akundwa nyina otaireho n'okubabeihabeiha ku kompyuta ebatanakire. Hati nkagyenda namutwarira naaza owe nti niinyenda esente za moto yangira ngu noyenda esente ati ati banza onaguhe emitwaro etaano naginagaho ati ezo oize ogaruke oreete emitwaro ikumi n'etaano tinahikire omuka esente zaawe emitwaro yangye etaano hati ogimpeereze ati nyiha obusuru obutari kuriha. Ati iwe okampeereza esente kurya, nyowe nkampeereza esente kuza kukubiikira. PM yaija akatushaba yaagira ngu muheereze emitwaro etaano. Ku naamazire kumuheereza emitwaro etaano, yaija agaruka atumpeereza etaano. Ogundi omurundi nkaheereka muhaire emitwaro ebiri. Obwire obwo bukaba buri obwire bwa fayiro turikugura fayiro zoona yari emitwaro 12. Twaba twahika rwagati aho, Yangira ati, ati nanka ni kompyuta ekutanakire, ati ku naateekamu omukazi, nawe omukazi yaamwihayo emitwaro munaana. Ekirikushwazana n'okugira ngu takomire aha kuba iba we wenka, okwihaho na munyaanya akamutendeka omuze ogu nk'oku kyagambirwe ira ngu enyonyi enkuru eyegyesa ento. Yaagarukayo we yaanyibaho emitwaro yangye etaano. We yaayegyere we ku yaarugireyo We yaagira ati, yaagira ati, ku yaizire ati esente naazihireyo omuka de, yaizire ati oiki nk'oku nkubarira esente. Naamubuuza, kasi nyowe ku yaabiire atire esente zangye ntakuziihire omu nanka omu banka, ati hati esente naziiha, yambarira emitwaro kyenda n'etaano yaazimpa. Ku yaazimpire naamugira nti ka wampa esente zitahikire, hati nyowe nziteeka, zaagyenda zita etaano yaaza, ati etaano naagimariirira omuri ebi byona ebi naaningira nti. Obwahati aba nibeterera enduuru owa mukuru w'eihanga ahu na bamwe baahaya bataireho okworeka ku ebituga ebyabaihirweho gavumenti eine kubishashura ahabw'okuba niyo yaaretsire ebi byona. Wahabwa ndi niinyenda gavumenti ensasure sente zangye ahabw'okuba ku naabaire ndi aha rediyo naahurira Museveni purezidenti wa Uganda naatugambira ngu atuhaire sente z'okutambira obworo. Ahabw'enki nyowe ntungire ekicweka akabanza akatwara ezangye? Azitwariire ki? Ku ngiye kuzitotoringa nkazita n'omu ka notibuuku n'emitwaro 26 n'enkumi itaano na hati nkiine ha hati we nyenda gavumenti etuyambe iwe Museveni okatutekyera esente z'okutubaasa kugira ota z'okubaasa kutwiha omu bworo kwonka mwenu ab'enyima batureeteire ekizibu baatugarura aha bunkenke. Ahu omushaki waitu yaagiira kukora amakuru aga, Juliet Katushabe arikutungwa akakumu yaaba ari owa pooriisi ahari Sheema Central Police Station. Omuntu ashemereire kutunga miriyoni ye emwe eyijwire niyo egyo emitwaro igana hatarengaho hatokayihaho na shiringi na kikumi. Nikyo orikureebera gavumenti hati etaireho na n'esente ezaakubaire niziiha aha simu nazo ezitaireho ngu omuntu atunge miriyoni ye emwe. N'ahabw'ekyo omuntu weena oraayiha aha ndiijo esente eza buri kika, omukono gw'ekiragiro nigwija kukoragana nawe nk'omuntu. Mwena bakabiihaho zingahi? Gashakwa Gerald Tugume ahabwa Tayari West omuri Sheema.